hrơi sa, hrơi Khua tal rơma. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ană Markô črăn 6, glông 53 truh kơ 56. Laih găn ia gơñu truh pơ lŏn Gênêsaret, hăng akă sŏng, phrâo trŭn mơ̆ng sŏng, arăng kơnăl Yêsu Khua mơtam. Gơñu đuaĭ nao pơ djŏp kual anŭn, hăng pơphun čơkŭng rai ƀing pơai buai đĭ ƀơi sưng. Truh pơ djŏp anih gơñu hmư̆ hing Yêsu Khua dŏ. Plơi pla, ƀôdah kơđông, ƀôdah đang hmua, pơpă Yêsu Khua mŭt, arăng pioh ƀing pơai ruă ƀơi dŭm anih juăt jưh, hăng kwưh Yêsu Khua brơi kơ ñu tĕk djơ̆ pơai prai pran sŏng ñu tŭ mơ̆n. Plă hlơi tĕk djơ̆ laih ñu jing tlaih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Yua anai mơ̆ yơh mơ̆ng hrơi Khua tal rơma, đŏk mơ̆ng hrơi sa anai. Ơi Markô ñu čih mơ̆ng đưm hră mơ̆n djơ̆ mơ̆ng pran jua. Ñu hmâo tui yơh laih găn ia gơñu trŭn pơ Gênêsaret hăng akă sŏng, trŭn mơ̆ng sŏng tơlơi Yêsu Khua, arăng kơnăl Yêsu Khua mơtam. Gơñu dŭm ƀing ană kual, ană phul, tơlơi đuaĭ anŭn tơki đăp ƀing pơai ruă nao bưp ƀơi Yêsu Khua anŭn. Tơlơi čơkŭng nao Yêsu Khua, ƀing Yêsu čơkŭng nao pơ Yêsu. Anŭn truh pơ djŏp anih gơñu pơhmư̆ hing Yêsu dŏ, đĭ plơi pla ăt dŏ tơm Yêsu Khua mơ̆n. Anŭn tơlơi bơni Khua Yang Adai. Mơ̆ng tơlơi pran gưt tơ anai, tơgưt kơ Yêsu Khua. Anai yơh, ta ngă tui wơ̆t Yêsu Khua. Čơpŏk anih ta iâu laĭ, čơpŏk anih ta jưh, ta ăt kơ kơnang Khua Yêsu Khua yơh. Ñu Khua pô git gai wai lăng kơ ta. Ta ñu yơh pô thâo pơtlaih, thâo pơsuaih ta. Hlơi ta ngă mơ̆ng tơlơi tơpă ta, hlơi ta ngă mơ̆ng tơlơi sĭt ta, ta či jing tlaih. Anŭn yơh ta yơh ñu čih pơhmư̆ tui, đa tĕk djơ̆ mơ̆ng prai pran sŏng, đa tŭ mơ̆n, đa plă hlơi tĕk djơ̆ laih ñu jing tlaih. Anai yơh mơ̆ng pran gưt ta, ta pran gưt ta, gưt lĕ thâo pơhaih, thâo pơkra, gưt lĕ thâo khăp kơ Ama Adai, khăp Yêsu Khua. Tơlơi gưt, tơlơi gưt soh sel đôč, ƀu yua Khua Yang ñu ƀu kiăng ôh. Ta gưt, ta jing ană Khua Yang Adai, ta hmư̆ mơ̆ng tơlơi ñu pơtă, bruă ñu pơtăn. Ăt ta hmư̆, ta ngă tui. Tơm tơlơi soh sat ta, ăt ta rơkâo ñu, ăt ñu pap brơi ñu, pih pah mơ̆n tơlơi soh sat ta. Đa tơm tơlơi djŭ djuăm tơm ruă ta, ăt ta kwưh wơ̆n ta iâu Yêsu Khua mơ̆n, Yêsu Khua ñu thâo pơtlaih, thâo pơsuaih. Đa yơh čih ƀơi đa, ƀơi sang juăt jưh. Yơh ta mơ̆ng sang jơnum ta, mơ̆ng sang pơƀut ta. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu khăp, ñu kiăng. Ăt ta ngă tơpă hăng ñu tơlơi pơtă bruă ñu pơtăn, tơlơi ta ăt tơtlaih mơ̆ng tơlơi soh sat ta mơ̆n. Anŭn tơlơi bơni mơ̆ng Ama, bơni hăng Ană, hăng Pô Jua. Amen.